Hello guys, nandito ako ngayon sa Barangay Lanang, Aroroy, Masbate. So, napakaganda ng kanilang barangay hall dito. Ayun, oh. Ganda. Meron silang ambulance. So, napunta kami dito kasi may magpapahibas ng palaisdaan. Ano, baga dili ako makatawag sa wala ni Manay. Amo si Tete. Sabi niya, "Nanay, ko na naman ni Manay ka." Uy, sulod na. Hindi man, si naman, si Manay, kan Mama, no? Oo, kaya mo man ang ipasunod. Ano na? Kuan ba ya? Hindi magkasing-edad lang kasi kayo. Mga lods, oh, ang ganda ng iba na alawi namin, oh. Huwag na, sige, ibahan na kayo, napagod. Iba na. Iba na yan, oh. Iba na alawi yan, oh, mga lods. Aba, tita ko yan, oh. Ayaw mo na, marautak, sige, please. Let's go, guys. Kain na na. Kaya pa wala. Ano? Ano yan? Ano yan? Hello, gang. What's this? Balloon. Oh, mga itik, kumusta kayo dito? Oh, may itik, oh. Yan. Oh, pasok na kayo, mga palanggis, palanggas. Ha? Ay, mga baby. Mga Kadako-dako na manok. Oh, yaya la, oh. Nagkuon na manok, oh. Nagkuon. May rabbit. Manay, oh. Hello kayo, mga rabbit. Nandito kayo. Oh, oh. Oh. Rabbit. Rabbit, rabbit, Rabbitos. Rabbit. Iba-ibang kulay, no? Hello, rabbit. Ha? Manok? Ta, naganda san manok. Iba, kakaiba. Mga libangan ko. Mapahukay ka lang, tapos mapakaon sa manok. Amo nga yung gusto ko man, sabi ko na may bukid kag, Ako, ako, ako. May bukid kag kudalon lagad kag butangan san manok, amo na. Ini manukan ko diri sa Aroroy. Oh, sige. I-shoot man kita. Oh. Adaw. Buyutan mo ba ito nga mga kulay, oh? Buyutan ito. Ay, ayaw, basig ka dito ng pina. Apa nga, paano ko man lang? Basi maubos ang baho. Hinayin mo lang, may damo pa rin mabaho. Ang pabo, oh. Uy, may duyan. Bawal na, ako pa nga. Bawal. Uy, uy, uy. Uy, uy, picturean mo na ako. Iba yung video na yung picture dito. To, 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 to. To, picturean mo kayo. Ay, ay, ay. Dito sa dako-dako ka, dito mo. Dili na. Bata. Nana, amoy na. Hawidan mo. Laki naman na itong turkey na to. Pabo. Galit. May laman? Kaya daw. Ano na klase? Mga para sa mga gapon siya. Sa may rito, sige, gapon. Sa diin kamo si Tito nakabakal? Bicol? Ako na ako. Oh, picture ako. Amo yung pambulang mo? O, sige, pambulang mo, oh. Tama kamo, dalawa kayo, dali. Ah, ikaw naman. Pagkalaki, no? Barahibo na galing. Yuta yung lawas. Harap. Bug-at na. Manukan. Sa bakuran. Aman. Bagan matrutawhay sa nimo pag-isipan. Pagturog ka pa, no? Maski na yung pagmata kay waran ribok. Ay, la. Shout out sa mga manonood natin dyan. Nandito kami sa Ilog ng Lanang. So guys, tatawid kami dito sa malaking ilog na to. Ayan. Malaki yung tubig dito. Oh, ayaw na paglusad. Ayaw na pag-ibuta. Ang aking tita, ang tita kong Ivana, Ivana Alawi. Na, kamo naman nasakay. Katugas-tugas kang karorong. O, dito, sasakay tayo dito. Uy, Kit, mahuli ka, kay kami mauna. Sige, sige. Kami mauna, tapos ikaw mahuhuli. Uy, hawakan niyo to. Ay, pagtanggal. Kaya mga bata ko, bagyo na. Last vlog. Tinalang na balod. Ay na, pag-abutan pala tamod last na kalas, eh. Apang meron nga balod ang ginahanap sa ito ng mga bata. Pabiyahe na kami pa, kuan. Kaya nagkabiyahe na. Ay, nasan motor lang kayo, sakay man. Patunan ito niyo. Bes, pabaton na, bes. Ay, pagkakumina, ta, drunot din na yan. Pakain driver. Nakapunta na lang. Alam mo yun, lapit na. Problema. Kuya Rami. Dapat aga-aga pa ito ng tangkalan. Ay, ano, wala mo man kayo isabi. Puro kamo lang pakonsumisyon lang kamo. Kadi-kadi, aram mo. Hapon na nga kamo nag-abot, manguli dayon kamo. So, hilaw pa nga yung alimango ni ate. Hindi na problemahan ninda sa riyot. Sorry. Sabi, aga pa man. Siyempre, ano pa man kita? Aga ka pa pag diretso na naman. Mga alas 3, uwi na ako. Mauuri ka talaga sa natin, hinuraman. Ang sabi nila, abuso kamo, ah. Bukas, no? Minsan man sabi mo. Kaya, yun. Aram niya na aga mo. Aram mo na lalaki. Damo-damo lagi, pasikot-sikot na ito. Alam niyo kasi yung Ang labo. Ang labo. Tapos si Rose. Hindi naman ito. Aga man na gani. Baka na yan, surprise. Hindi ka makabakal na. Sabi mo, pasinda, pasinda, aram mo, paaruroy nga kita. Gasungon-sungon ngani, kay bagan dili makaupod. Natawa. Dada lugod. Dada lugod, masungon ka ba? Masungon ka ba sana? Hindi talaga rin. Ano, wala dala kang gamot? Wala kuno siya nagadali. Kay bagan dili siya makaupod pasinda. Na may high blood sa iyo? Kay makuha kong losartan sa balay. Damo losartan sa balay. Ma, nag-inom ka, nag-inom kang bulong. Hindi gani kita maturog. Oo. Damo losartan sa balay. Nag-inom na daw siya kanina. Ma, dili lang daw. Tapos ko, ma. Tapos hugad lang. Sa gulo naglana. Kita gali sa inyo dito. Kay madali ang pagburuban niya. Tandaan mo. Kaya ano, pag ganito lang ta, pahiga, para makuha mo lahat. Lubat pa pati ako, wala ko charge. Ay, wag na, wag na. Nakaon. Nakaon ba yan, Amon? Nakaon ba yan, Amon? Ini. Putong pa yan sa taas. Ini pa. Alam mo, may dala, may dala sa ako daw, pakumutan kita ni Kuya Iboy. Wala siguro din. Uy, pahiram mo kaming kumot na isa, kaya pala pabalik ko ng kumot na to. Sabi yan ko na, bili pa, bili pa niya rin doon sa panto. Ora kita panghabol. Let's go, guys. Sabi ko sa imo, sabi mo, dili ka na mainom kay Maho. Ayaw na. Balikan ta na, Nay. Okay lang yun na makasabay ka sa vlog. Basi, may magsilos. Makiagi, makiagi, makiagi. Amo ka ba na artista na? Shout out. Balik ka man daw. Shout out. Shout out. Na shout out na ini. Shout down. Shout down. Shout out po, shout out. Oh. Ayun, tatawid na kami, oh. Ayun. Bukid ng Lanang. Yung bukid ta, ay, ano ta, Lanang ba yun? Punta dito. Bukid ng Aroy. Ilog ng Lanang to eh. May buhayak, mga ano. May buhayak kaya maglawod sini. Oo. So, magtago na yun, kaya na, lawod, di na makita. Kaya na ano kung amo ini na suba ato sa matanglad, so, damo pamana didi. Ay, so. Oo, pa kayo nini. Pamatanglad na ini. Ato kita sa matanglad. 1 minute, 1 minute. Tapos, ano? Sana may asmin kadako niyo, anong baro? Baro to, o, dagsa? Dako, didi. Dako, ta. 27 to. Ha? 27 ra. 31, no? Ay, ta, dako. Ini ba na, Yasmin? Katawa ka daw, kay sa plano namon ni Mama na makaabot kami didi. Kay hindi mo maayo pasdakan. Gasungon-sungon pa. Ada mo. Gasungon-sungon. Nagahawhawang nga, di ko kaila lang. Amo. Dito na kami, guys. Nahawhawang nga ang ginhawa. Aba, Bon, grabe gid ang pagmamahal mo sa amin. Nahawhawang, di ko kaila. Ay, ang konsumisyon ni Manay, ni Rosie at saka ni Manay Basyon, husay. Urit pa nga sabi ni Blas kay baga hindi na makaupod ka. Palaisdaan. Kung alam ko lang na ito pala. Ay, makaupod ka man kayo, Limon. Diba, may mga daraga ko na. Diyos mío. Si kuan na. Dito, dito, dito. Tusok na yung bubot. Mga lalaki na sila. Ay, bismillah! Uy, uy, diyan ako! Humawid ka na, ma. Ako ka mga hawid na. Hawid ka sa... Ayan, nakarating na rin tayo. Kuya Raymond, halika muna! Ya, halika muna, ya! Waran ano, waran higutan. Waran kakutan. Tangkla. Ay, ano, tawag. Kay Antero namon, Charlotte. Charlotte? Charlotte. Charlotte. Oh, oh. Ay, delikado yun ako. Tungtong ito. Basi tungtungan na ninda, Tukoy. Basi maano sinda sana. Hi guys, welcome to my vlog. Ma-video kita, ma-video. Masama ang pakiramdam niya. Ano na kami sa fish pond ni Kuya Raymond. Ang pasinda. May pasinda daw. Nag-abot kami didi. Yes! Kay total, di ka man inauli ni Ante Ria. O, guro, asawa ko muna. Ano, duha ka bilog? Sa iba. Duha ka bilog. Duha, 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 duha. Di pa balik ko ng solar.